Selamat siang rekan-rekan. Hari ini jumpa lagi kita dalam memanfaatkan buah-buahan untuk kesehatan kita. Apalagi pada saat sekarang ini rekan-rekan, musim lagi cepat berubah, kadang panas, kadang hujan, yang membuat kita dan anak kita, adik-adik kita sering terkena penyakit batuk. Nah, rekan-rekan, hari ini kita akan berjumpa kembali bagaimana sebuah jeruk nipis, dengan kecap manis dibuat untuk mengobati batuk, baik batuk rejan atau batuk kering, dimana kalau batuk ini mendera tubuh kita, biasanya malam hari kita susah tidur, termasuk juga orang yang di sekitar kita juga jadi ikut-ikutan tidak tidur karena batuknya panjang rekan-rekan. Nah, untuk itu kita saksikan seperti apa caranya membuat obat batuk dari jeruk nipis dan kecap manis. Baik rekan-rekan, ini jeruk nipis. Pertama kita potong rekan, kemudian airnya kita peras. Nah, ini dia rekan-rekan. Jadi bijinya kita buang. Nah, ini agak banyak nih airnya rekan-rekan. Ada 2 sendok makan nih. Nah, campurannya kecap ini sama dengan jumlah jeruk nipisnya. Kalau air jeruk nipisnya ada 2 sendok, kita kasih juga kecapnya sebanyak 2 sendok. Nah, kemudian ini kita aduk rekan-rekan sampai bercampur antara jeruk dengan kecap manis ini. Nah, ini rasanya enak rekan-rekan. Tidak asam, juga tidak manis dan tidak asin. Jadi seperti rasa permen nano-nano rekan-rekan. Nah, jadi kalau kita punya anak atau adik kita yang kena batuk rejan, nah berikan ini 1 sendok atau 2 sendok. Tapi sebaiknya ini diberikan sehabis makan siang rekan-rekan. Karena katanya jeruk nipis ini bisa mengganggu lambung.
Jadi baiknya kita makan, kita minum setelah kita makan siang. Nah, ini kita gunakan sekali sehari dalam waktu 3 hari lah rekan-rekan. Biasanya setelah 3 hari batuk rejan atau batuk kering atau batuk panjang itu biasanya berhenti rekan-rekan. Nah ini, jadi kalau ini 4 sendok, kalau kita punya 2 orang di rumah yang lagi batuk, cukup 2 sendok 1 orang. Mungkin ini itu rekan-rekan pengobatan batuk rejan atau batuk panjang ala dapur dari Dharma Projection. Semoga bermanfaat untuk rekan-rekan dan kita dapat terhindar dari batuk rejan, batuk panjang, apalagi di saat musim hujan dan musim panas yang tidak menentu ini. Terima kasih rekan-rekan, terima kasih juga atas kesetiaan rekan-rekan di channel kami. Selamat siang, salam jumpa kembali di acara yang lain.